Sadni na tú káru, odvezem ťa domov. Čo? Však áno. Aj ty sa mi ľúbiš, aj ty. Aj ty sa mi ľúbiš. Ty jak živý. Ideš na kare domov, to je v porádku, a kto ťa bude tlačiť? Leo. Daj to na káru. Polož to na káru. Dobre je to, daj na káru. No daj to na káru, už si vieš. No už to zavyťahol. No už to tam bolo. Jebka, no. Čisté. Daj to sám, čo patrí k tomu. To je jedno. Áno. Za pivo, čo? Či nie? Nie. Nie na káre. Počkaj, ideme zobrať oný vetresku do piče, roztiahneme to. Ty neblbni, to keď budeš pomáhať za to Dajte, to už není sranda. To už není sranda. Už nejde na piču. je bomba. Môžeš ísť si do ryti už s ťažovou pilou. Jo, benzín došol. Benzín nemá. Ale nepadla. A žina si Počkaj, a teraz nemá benzín. Hej, ale nie. Prechlastaná pila, alebo palkesčil, nevieme. je, tam je paket. Dajte mi kasenku. Ale ja ho jebem, keď ti nedá povedať, To tak... není vôbec, ja to poznám. To není Moja čelka je, pôjde. Nepôjde. Nehaj, nedávaj tam nič. Budíš do piče. Moja čelka. Tu to nestačí, jedna to tu máš Kristove. Nehaj, daj si povedať, prosím ťa. Ja. Ja ti to... Nehaj to na mňa. No ale choď hen tam, von volať, lebo tam by si padol. Až pripotok, Palkes, nie tu. Pripotok až, bohatí. Pripotok sa choď vyšťať, kurva. Najebána. Tam ťahaj pripotok sa vyšťať. Nie tu to ideš šťať, Kristati. No, tu si ste už bohatí. Tam ťahaj, hen tam. Ťahaj. Ja ako si je vážim. Čakaj teba. Poď tam sa, poď. Jaké si tu až zúma? Na ráno. Nie tam! Hej! Doprava! Ešte doprava! Ešte 2 metre! That's what it's at.